El gobernador de Jalisco, Enrique Alfaro Ramírez, refiere que ya se tiene lista la propuesta de trabajo y la mecánica de acción para atender las eventuales contingencias ocasionadas por el próximo temporal de lluvias. Estamos ya preparados, las reuniones de seguimiento a los trabajos de carácter preventivo se tuvo hace 10 días, todo va conforme a lo programado, todos los municipios han hecho su parte y con Ciapa sobre todo empezaremos en unos días más con el trabajo de limpieza de alcantarillas y de infraestructura que permite evitar encharcamientos en las calles. Entonces sí, hay una mesa permanente y vamos avanzando bien. El mandatario refiere que el presupuesto para este trabajo será mayor que el del año pasado. Para Jalisco TV Noticias, Juan Carlos Huerta Vázquez.